The Chin Times thazaang in pe in le in ngaisak ṭheutu pawl nan zaten cibai. March ni 19, 2023, zinglam thuthang kan hlawm awk ding pawl cu Falam peng sung bom pal ngah in mi pakhat a thih thu, Kali peng Tahan veng sung inn parah ralthuampi a tlak thu, Delhi tiva lilawn tuahsal ding ih a ratu SAC ralhrang pawl kah an tuar ih ralhrang minung 40 lenglo thi in minung tampi in hriam an tuar thu, NUG acozah ih humhualmi ram sung hnaṭuannak nei duhtu cun theihternak nei hmaisa dingin thu an suah thu timi pawl kan run suah ding a si. Falam peng ah bom pal ngah in mi pakhat a thi. Chin ramkulh Falam peng Sizamol khua ih um Pu Ṭial Ceu kum 60 cu March ni 18 zinglam nazi 9 hrawngah me kilkhawi phah in bom a pal ngah ih a thih thu theih a si. Sizamol khua cu Falam peng ihsin peng 9 hrawng hlatnak Falam Kali lamzinpi kiang ih ummi khua a si. Kali khuapi ihsin poksuaktu SAC ralhrang mawṭaw pawl cu Sizamol khua kiangkap an thlen thlang ruangah khuasung minung zaten caan malte kian dingah CNDF cun theihternak an tuah ih Falam khuapi ah an beu ṭheh. Pu Ṭial Ceu cu inn ih a tangmi me pawl cu tuizing ah Falam khuapi pan ih a fehpi rero laifang lamzin ah bom a pal ngahmi a si. Kali khuapi ihsin poksuaktu SAC ralhrang pawl cu March ni 17 zan ah Sizamol khua ihsin peng 15 tluk hlatnak Lumbang khua an riak ih March ni 18 zing ah Varlam pan in an poksuak. Ralhrang pawl cu Varlilawn an thlen hlan lamzin ah CNDF, CNA, CDF Hualngo thawn nasa zetin an kap aw tiah theih a si. Kali peng Tahan veng sung inn parah ralthuampi a tla. Sagaing ramṭhen Kali peng Tahan veng sung ih inn pakhat parah ralthuampi tla in a puak kuai thu theih a si. Kali peng March ni 18 ah Ṭawngphila veng, Ṭawngzalat veng le Tahan veng sung pawl ah ralthuampi meithal kah-awknak awn pawl theih a si hnu, Tahan veng sung ih inn hnih parah ralthuampi tla in a puak kuai tiah veng sung um pawl in an rel. Tahan veng ih A group le B group sung ih puak kuaimi a si. Kali pengpi sung SAC ralhrang pawl le mipi ralkap kah-awknak an neih tinten ralhrang pawl cun an duhnak hmun poh ah ralthuampi an kap ṭheu ih thi le hriam tuar khal an rak um dah zo. Kali peng ih ralhrang captain Ziyawin do-awknak ah a thi, a ruak ralram ah a rialan. Sagaing ramṭhen Kali peng Myanmar nitlak saklam ralhrang hmunpi ih captain Ziyawin cu do-awknak ah a thi tiin a rualpi ṭhenkhat hnen in theih a si. March ni 16 ih Sagaing ramṭhen sung ramri nor ih an fehnak ah telin va thilanmi a si ih a ruak khal inn lam tun thei loin ralkap pawl ih an tuah keel vekin lamtluan ih an vui cih thu theih a si. Cipciar cun ka thei lo. Captain Ziyawin cu 2019 kum hrawng ahcun Mawlamyine ah a um. Cumi hnu 2020 ah Kali khuapi ah a ṭhawn aw. Ralhrang pawl ih thuneihnak an lak tiang cu cutawk ah a um tiin kan thei. Tui kan theihnak ahcun Sagaing ramṭhen sung do-awknak ah a thi tiin kan thei. A nupi cu tlawng zirhtu a ṭuan tiah a rualpi ṭha pakhat in a sim. Captain Ziyawin cu electric lam ihsin ralkap phunsang tlawng ṭheh pakhat a si ih ralhrang zung ṭhen pakhat a simi pehtlaihnak zung ah ṭuan in pehtlaihnak zung pawl ralhmai an fehter ṭum ih rak telmi a si thu theih a si. Delhi tiva lilawn tuahsal ding ih a ratu SAC ralhrang pawl kah an tuar ih ralhrang minung 40 lenglo thi in mi tampi in hriam an tuar. Kayin ramkulh Dupalaya peng Ciainsikci khuapi Maci Kalap khua le Kawhkama khuakar lak ih do-awknak ah ralhrang lam in minung 40 lenglo thi in minung 30 lenglo in hriam an tuar thu theih a si. Ralhrang pawl cu a siat zomi Delhi tiva lilawn ra tuah ding an bang. Himi liluan siat ruangah an pehtlaih awknak a cat, an lam pawl a thi an tam. Ralthuam cu zianghman kan la ngah lo. Tiva ralkhat le ralkhat ih kah awknak a si. Kannih lam in drone thawn bom kan thlak. Ralthuampi le meithal thawn khal kan kap aw, tiah Lion Battalion Commando Special Force ih ṭuanvo neitu in a sim. SAC ralhrang pawl cu thi le hriam ngah an tam ruangah an tlan ih hriam ngahtu pawl cu Tamphaya khua ih meiphal zungah tuamhlawm awknak an nei. Cuih tlunah ralhrang pawl cun khuasung ih mawtaw pawl cu hramhram in an hmansak ih thi le hriam a tuartu pawl thiar awknak ah an hman thu theih a si. Cuih tlunah Dali Chawng tiva sungah ralhrang ruak pathum a fen tiah tualsungmi pawl hnenin theih a si. SAC ralhrang pawl cun Kayin ramkulh ramri an nor ding a si len hi lilawn hi an hman bikmi a si ih January ni 26 ah Kayin mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an rak bom siatmi a si. NUG acozah ih hunghualhmi ramsung hnaṭuannak nei duhtu cun theihternak nei hmaisa dingin thu an suah. National Unity Government ih Home Minister zung cun ramsung acozah a si lomi pawlkom, zatlang pawlkom le leitlun acozah pawlkom a si lomi pawlkom dang pawl in NUG hunghualhmi ramsung cazin laknak siseh, feh suksonak, hnaṭuan khuakhan sungnak hrang pawl ih hnaṭuannak nei duh pawl cun NUG acozah hnenah theihternak nei hmaisa dingin March ni 17 ah thu an suah. An thusuahmi sungah SAC ralhrang pawl ih mei ur thawknak ruangah mipi pawl in inn le neihsiah an sungral ṭheh timi cu leitlunpi ih theih a si vekin Myanmar mipi pawl cu milai zawnruahnak thawn bom an ṭul timi khal a tel. Cuih hleiah NUG acozah ih a tuahmi milai zawnruahnak thawn bom awknak pawl ah leitlun ram pawlkom pawl ihsin telpi cio ding khalin forhfialnak an nei. Himi thusuah sungah NUG humhualmi ramsung ti a si nain khuinak hmun bik tiin tarlangmi a um lo. Tufangah leitlun bomnak petu sung ihsin ICRC telin pawlkom ṭhenkhat pawl cu SAC ralhrang ṭuanvo neitu pawl thawn tonawknak neitu khal an um. Chin ramsung lut ding ih zuam rerotu ralhrang pawl karlak ih kah an ton rero ruangah hmainawr ih feh ding an harsat. Chin ramkulh sung lut ding ih a zuamtu SAC ralhrang mawtaw 80 lenglo pawl cu karlak ih do rero an ton ruangah hmailam nawr pehbet ding an harsat thu theih a si. Hi ralhrang ramri nor mawtaw pawl cu March ni 10 ihsin Makui ramṭhen Pakhuku hrambunmi ṭanmah 101 ihsin pengza hrawng lawng a hlatnak Chin ramkulh sung lut ding ih poksuak an si. Boruak keel aw caan ahcun nazi 3 hrawng feh dingmi cu zarh khat lenglo an rei hmanah an tumram an thleng thei hrih lo, tiah CDF Mindat ih spokesperson Salai Yaw Man in a social cahmai ah a tarlang. Chin ramkulh lam pan ih a fehtu SAC ralhrang pawl cu Yaw peng le Ceuṭhuh peng pawl an feh rero lai ah tualsung mipi ralkap pawl in karlak ih an rak do ruangah minung 40 lenglo an thi tiin Yaw PDF pawl in an sim. Cuvek thotho in mipi ralkap lam khal in minung pahnih in ram le miphun hrang sunglawi zetin an nun an thap ih minung pali an hlo lai, tiah Yaw National Revolution Force, YRA, in an sim. Tufangah SAC ralhrang mawtaw pawl cu an suahthawknak Pakhuku hrambunmi ṭanmah 101 ihsin peng 20 sung hrawng lawng an thleng lai ih Chin ram sung lut dingin harsatnak phunphun an palphah vivo thu theih a si. March ni 19 zinglam kan thuthang cu hi hmuah in kan cawl hrih ding. In duhsak in le thazaang pe ih in rak ngaisaktu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Zanlam ah thuthang dang, thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.